Moi roztomili, posłuchajcie coś o nożach. Jak się to moi drzistani wam podoba, to mi dajcie suba, dajcie mi lajka. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata. Nabruszony kąsek oceli, wrażony do kąska drzewa, to je przeca nóż, to je ganz einfachowo wiec. Ale bez niego by w chałupie a koleni nie szło zrobić kupa wiecy. Najwięcej noży było dyckich w kuchyni. Kany gaździno ważyli, a i starka furt drepcili, a cosik furt robili. Noże jednako miały swoje miana. Tuż z tego włam tu chcę kapkę o tym powyrządzać. Baj w kuchyni były noże większe, mniejsze, ale najwięcej gaździnka sięgała po szkroboczek. To był taki takowy mały nóż, co się nim szkrobało ziemnioki, jabłka, a wszystko co miało szupy a skórę. Szkroboczek musiał być dycki na pozorędziu, bo wiele razy było tak, że baj starzyk se chcieli oszkrobać jabłko, a potem go jeszcze pokroć na małe kąszczki, bo przeca zębów już nie mieli. W piwnicy przy corku leżał dycki okrowoczek. Mały nóż, co się nim okrowało ziemnioczki, niż się ich w moju sterczyło do ziemię. Znowżech kiejsi jednego szewca, co prawił, że mo nóż, co na niego prawi gnyb, a żerze nim skóry, co z nich potem szyje budki. Kupa noży miał masoż, jak przyszło na zabijaczkę. Dycki jeszcze, niż się zabiło babucia, to brał ty noże, a musiał ich do porządku nabrusić, co by były ostre. Miał ocylkę, co ją nosił dycki w taszce, lebo gazda mu ty noże nabrusił na brusku. To było takie wielkucne koło z kamienio, co się go toczyło dokoła. Najprzód masoż brał bodok, albo bodziok, co by babucia poderznąć, a jak zabiją byka, lebo barona, to wziął do packi oprawioczek, co by ściepać ze zwierzęcio skórę. Hańdowni, ale przeca a i jeszcze te razy, wiele razy w lecie się stało, że krowę odymało. W ten czas się brało taki nóż, troker, się na niego prawiło, a musiało się krowie przebić brzuch, a bachoro, bo inakszy by ją roztargało. Jeszcze niedawno, ledzy kany, się krążało kapustę, a są na to takowne specjalne noże, fest ostre, na drzewianym rumku. Ponikierę noże do krążania kapusty mają po 100 roków, a furt jeszcze są dobre. Noże w chałupie jednako się dycki chowało, co by po nich nie sięgały dziecka, ale a i chłopi, bo wiele razy było tak, że jeden gazda się z drugim powadzili, a jeden drugiego przebodnął bai w gorzołce. A dycki się prawiło, że nóż musi być nabruszony, bo jak je tępy, to się nim idzie iny po życi poszkrobać. Wiele razy było tak, że gazda pajtał chleb nożem, bo go zapomniał nabrusić. Taki borok pajtok leżał w kuchyni, a musiał czekać, aż gazda będzie miał na niego czas. Ale wiele razy było tak, że gaździno się nasrała, a sama go nabrusiła kańsik na kamieniu. Na tępy nóż się prawiło a i pitwok, a baby nie musiały pitwać, aż chłopce na niego wspomniał, a go do porządku nabrusił. A jeszcze były pypłoki, a szczyrboczki. To już były takowne festympe noże. Takimi nożami stareczka pypłali, lebo szpintali, aż im z ich starziczek nabrusili. No ale wiecie, tępym nożem się szło dyski poszkrobać po życi, lebo po plecach. Ale jak fest kogoś świeżbiało, to go już na ozajst trzeba było nabrusić.